Wow. Kata dia nggak ada lagi. Ada yang nggak takut kan? Sama Aura ya Pak? Enggak takut. Kan ada ayah sini pegang. Emang Fasya takut kenapa? Kan nggak gigit itu. Aduh, ini romantis sekali suap-suapan. Bisa. Lihat ayah nih, ayah situ. Sekarang tanggal berapa sih? Sekarang tanggal berapa? Aku lupa tanggalan kalau nggak sekolah ya. Kalau nggak salah ya. Ulang tahun Nek, semoga jadi anak sehat dan bebas. Amin. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ulang tahun Nek.
Cuci mulut apa? Mau aja. Dah. Nah, sampai kapan tuh? Sampai kapan? Sampai kapan? Yang sendok sepanjang. Iya, emang bunda tuh makannya banyak. Dia udah mau dia tuh. Dia udah kenal. Ya, ada urat, ada emaknya. Ini gue duduk sini jadinya. Terus gimana nyuapinnya? Oh. Ini aku. Ini mananya? Ya udah, Une aja makan sendiri. Tantangan. Mau disiapin juga. Pasha mau nggak cobain? Siapin bahasa siapin. Iya, Aura kayak Dia tuh mau buka. Ini kado dari Tania ya. Cium dong, cium, pelukan. Ini kado dari Oma. Terima kasih Oma, cium. Buka lagi. Mari, Habib. Foto ini dulu. Hah? Kok foto? Terima Ya aja kasih, pas udah Nana. dibuka semua. Itu seperti ya. Ini dari siapa? Dari Oma lagi. Ini Opa, dari opa. dari Opa. Dari opa ini. Buka pitanya. Opa. Wah, dapat baju. Une, ini dari ini apa ini? Dari siapa? Hayo. Olahraga Une tiap hari. Terima kasih Mami, Papi, Terus Syakir? sama Syakir. Iya. Tuh dari mana? Terima kasih Pipi, Om Ari, Arif, Ya. Baru Wah. Halo Fadya, selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun Fadya. Semoga makin pintar, makin rajin sholatnya, ngajinya. Ya makan
sekolahnya makin pinter, makannya cepat, makannya banyak, terus olahraganya makin pinter, belajarnya makin pinter juga, terus pinter deh di sekolah semuanya. Ulang tahun Une, semangat jadi anak pintar. Dan Une jadi anak yang selalu berbakti pada bunda dan ayah. Jadi anak yang soleh, Yang pintar sekolahnya Une. rajin-rajin belajar. Oke. Halo Une, selamat ulang tahun ya. Yang keberapa? Ke-7. Semoga makin pintar, makin soleha, rajin ngaji, rajin sholat. Ya Hana. Dadah Une, dadah. Selamat ulang tahun Une yang ke-7 tahun. Semoga panjang umur, sehat selalu dan bahagia dan sehat terus. Halo Nenek. Selamat Mak, ulang tahun. tuh, Semoga dah, Une Nenek, sehat. dah, Sehat. dah, Happy. happy, Ceria. lah, Selalu. lu, Amin. hamim, Mwah. mak, I love you. atuh, Une. nih, Bye-bye. bye-bye, Mau lagi? mak. Happy birthday to You. Happy birthday. You. Happy birthday, dear Happy birthday. Kiss bye. I love you. Une, gimana? I love You.